سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد، ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك وحبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، حضرة الحبيب Habib Dawud bin Syekh Assegaf alladzi ahbabna wahtaramna. Ta' katèngghâlan dâ' ka para ulama, para masyayikh, para kèyaè, para asatid, bil khusus sè molja Kyai Haji Mahmud sareng Al Ustadz Jauhari, Al Ustadz Mansur, Al Ustadz Abdul Mu'in, sareng Al Ustadz Zainul, Al Ustadz Saiful bâdâ, sareng sadhâjâ para kèyaè, para asatid. Nyo'on sapora, ta' bisa nyebbhut asma agung ajunan sèttong per sèttong, namun sedikit pun tidak mengurangi rasa hormat, ta'zim, tor cinta dâ' ajunan sadhâjâ bhâdhân kaulâ molja'aghi, asarta ta'zimi, asarta cinta. Ta' katèngghâlan dâ' ka PJ Desa Morbatoh otabâ yang mewakili beserta jajaranèpon bhâdhân kaulâ hormati, bil khusus pangasuh Madrasah Darussunnah Kyai Haji Afifuddin sareng sadhâjâ kalowarga besarèpon, termasuk Al Ustadz Imam Rafi'i, Lora Iklil, sadhâjâ kalowarga pangasuh bhâdhân kaulâ molja'aghi, asarta ta'zimi, asarta cinta, asarta adu'a, mudah-mudahan beliau Kyai Afifuddin bân Allah selalu èparèngè sehat wal afiyah. Moghâ-moghâ tekka hajat, moghâ-moghâ pondhuk pesantren otabâ madrasah yang diasuh beliau, moghâ-moghâ èparèngè barokah bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ila yaumil qiyamah. Amin ya rabbal. Jhughân dâ' ka sadhâjâ para asatid, dewan guru, sè kaulâ hormati, bil khusus jhughân tan-tarètan dâri Laskar Sakera. Dhibi' ghulâ manabi ghâdhuwânna Front Personal Islam kèto bi' ghulâ nyamaè Laskar Al-Muhibbin. Laskar Al-Muhibbin, lebur ka ulama, lebur ka habaib, lebur ka pangajiân. Sadhâjâ insyaallah muhibbin. Amin. Karena napa ma' nyebbhut muhibbin? Karena bâbân kodhu lebur kegiatan-kegiatan sè manfaat, kodhu lebur ka ulama, lebur ka habaib, ma' lè apolong sareng beliau, beliau paghi' neng è sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Jhughân dâ' sadhâjâ para wali murid, wali santri, masya Allah, dhimèn kèt biyasana pangajiân neng è korsè. Mangkèn ngalè ka masjid, enga' orèng entar berangkat ka Mekkah nèka. Alhamdulillah, mator ètakdir ka Mekkah kabbhi nèka. Kènto ibadah nèka. Allahumma shalli Muhammad. Nah, terkadang kaulâ acarèta makè ta' ponapa, karena kènto carèta ngabhunga. Biyasana orèng manabi entar umroh atau entar haji kènto adhântè' pesawat. Ghi' adhântè' napa nyamana lastarèna tèmbhângan bhârâng. Lha, kènto terkadang jemaah dâpa' kadâ' ka Sukolilo otabâ ka bandara, kènto karena ghi' petteng sè berangkat, tako' tellat kapal, istirahat neng masjid. Masjid sekitar bandara nèka persis nèka, masya Allah. Along-polong, amo-semo. Masya Allah, angèng-dungèng nèka, Ma'. Persis sareng orèng entar ka Mekkah. Moghâ-moghâ dâpa' kabbhi dâ' ka Mekkah. Lebbi-lebbi acabis ka Rasulullah. Amin, ya rabbal. Moghâ-moghâ pottrana sampèyan sadhâjâ sè ampon kèngèng ranking, sè ampon ponapa kèngèng prestasi, tauladan, èngghi sè naè' kellas, sè ghi' bellum naè' kellas, èngghi saè sè bhâjheng sakola, sè males sakola, sè masakan, bi' ghulâ èdu'aaghina kabbhi nèka, Pa'. Ghi' mandhâr ollè hidayah dâri Allah. Mandhâr bân Allah sè bhâjheng tamba bhâjheng, sè masakat mandhâr ambu masakat. Allahumma shalli Muhammad. Mandhâr sadar, jhâ' pendidikan ka'dinto penting, manfaat fid dunya wal akhirah. Amin, ya rabbal. Sadhâjâ para wali murid, wali santri, bân Allah èparèngè barokah omorra, barokah rejekkèna sè alako dâ' Malaysia, dâ' Kalimantan, mandhâr hasèlla, Pa'. Mandhâr jhâu dâri cobâ. Mandhâr jhâu dâri bulis. Èngghi, amin, ya rabbal alamin. Jhughân dâ' ka sadhâjâ simpatisan sè hadir è malem mangkèn, sakalèpon ojhân, ta' ponapa ka'dinto barokah mangkèn. Mangkana èpakowa, èsareng la ta' mampu ghulâ mangkèn. Allahumma shalli, marè. Ghulâ pangajiân mangkèn Jauhari ka'dinto è Katapang Dâjâ. Terros. Èngghi, bi' ghulâ èbâca'è biyasana èsareng sakalèyan du kalè marè. Ka'dinto abâk redda nèka, Ma'. Èbâca jhân terros nèka, Ma', èngghi. Dhu, jhâ' ghulâ arè ta' kènèng pellak. Ghulâ èmot dhâbuna syair. Dhâbuna syair, "Ma kullu ma yatamannal mar'u yudrikuhu, tajrir riyahu bima la tashtahis sufunu." Dhâddhi ta' sakabbhiyânna bhârâng sè èkahajat orèng nèka èkaollè sadhâjâ, ta' sadhâjâ èkaollè sadhâjâ, Ma', èngghi. Nangan Kè Afifuddin sakalowarga, nangan ka'dinto para masyayikh sè mabâdâ imtihanan. Mangkèn, masyaallah, è ka'dinto Darussunnah. È compo'na Ustadz Muhdhor jhughân Darussunnah, kèng bâdâ bunto'na Al-Abbasi. Imtihanan. È compo'na alumni Kè Kholili Banyusoka imtihanan. Ghulâ èberri' bâgiyân ceramah neng è Tad Muhdhor, tapè karna ana' ghulâ terlambat makè Roidi, ka'dinto Kè Roidi nèka sambutan bi' ghulâ èperlèng. Sambutan ètogo' ghulâ. Ghulâ nyambut kaadâ', pas adhâ'âr, pas ka kanto nèka, Pa'. Allahumma shalli Muhammad. È ro' jhâlân banjir, ta' bisa ngebbhut, dhing ngebbhut pas nampes ka'dinto aèng nèka. Nèka pon kasokan sè kobâsa. Kita menunjukkan, Bu, nèka Allah Maha Kobâsa, Allah Maha Kasokan. Sesuai sareng sè padhupolo Allah. Tarè, bâca areng-bhâreng, na'-kana' malè ta' noro' abhânta. Èngghi, ya. Maca areng-bhâreng. Siap, ta' èngghi? Makè laskar padâ kèya bhâreng. Jhâ' lambâ' bekas kana'-kana', makè la seppo. Èngghi. Torè, Allah wujud, qidam, baqa, mukhalafatu lil hawaditsi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyat, qudrat, iradat, ilmu, hayat, sama', basar, kalam, qadiran, muridan, aliman, hayyan, sami'an, basiran, mutakallima. Allahumma shalli Muhammad. Ka'dinto menunjukkan bahwa manusia itu namong dârma. Ikhtiar. Ikhtiar ka'dinto imtihan terro rampong saè. Ikhtiar ka'dinto para wali murid along-polong, lakè' apolong padâ lakè', binè' padâ binè'. Ghi' terro ka'dinto ponapa andi' ana' nèka, masyaallah, rèngkèng sadhâjâ. Nèka ampon, sabâdâ nèka ampon Allah menunjukkan Allah Maha Kobâsa. Qudrat Allah ka'dinto kasokan. Kobâsana Allah ta' bisa dihadang oleh siapa pun manusia. Allah bilâ kasokan ta' bisa dihadang. Allah kasokan ojhân ta' bisa bâ'na menghadang kasokanèpon Allah, Pak. Allah aparèng musibah dâ' sèttong dhisa, sèttong naghârâ, ta' bisa ètangkès, ètangkal ponapa sè èkasokanè Allah. Ghâjâ' bencana, gitu. Neng Amerika, Los Angeles, nèka katonon, Pak, bârâmpa. Lebbi dâri sakacamadhân, polowan èbu roma ancor kabbhi dhâddhi abu. Bârâmpa karogiyan akibat katonon. Padahal kèto tiap-tiap roma manabi neng Amerika nèka ampon bâdâ pengaman. Anti banjir, napa nyamana, bâdâ anti katonon, bâdâ kèto alat nèka bisa kalowar aèng. Nèka la ta' mampu kabbhi, lumpuh kabbhi. Tidak berdaya menghadap kobâsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banjir è Pekalongan, è Jawa Barat, bâdâ longsor, bâdâ sè ètemmo, bâdâ sè ta' ètemmo, Pak, sampè' mangkèn. Allahumma shalli Muhammad. Nèka sadhâjâ ponapa ghi? Kèto Allah menunjukkan kakobâsana bân Allah kasokan. Apa-napa kasokan? Pastè bâdâ sabâb mosabâb. Imma di antarana alam nèka apa la ronyè', la para' kiamat. Ronyè' tong ghulâ sampèyan, ghulâ sampèyan sarongan Samarinda, mungkin kèto palèng kowat nèka Samarinda kèto. Kor onèng sè ngomba nèka insyaallah serra', kellir kèto ta' bellek nèka, Pak. Mon ta' onèng sè ngomba nèka, Pak, èsabon ca' dhibi' jhân bersè, jhân bellek nèka, Pak. La ta' lebur kellirra nèka, Pak. Allahumma shalli Muhammad. Ngomba sarong nèka bâdâ paraturanna, Pak. Napa polè ngajhi? Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli Muhammad. Ngomba sarong Samarinda, kalèro sè ngomba, bellek. Moga-moga kènto ana'na sampèyan sobung sè bellek. Nèka teppa' nèka èpangajhi ka Madrasah Darussunnah. Nèka ghulâ enga' makè seppo sabâri nyama tèngghi makè seppo. Jhughân Ustaz Muhtar Darussunnah. Allahumma shalli Muhammad. Ampon. Dhâddhi abâli polè, ampon nèka luar biasa. Allah menunjukkan bahwa alam mangkèn nèka ampon ronyè', nyè', nyè' nèka mangkèn. Sakejjhâ' bâdâ banjir, sakejjhâ' bâdâ gempa, sakejjhâ' bâdâ puting beliung, sakejjhâ' ghunong abâto'an. Ghunong abâto'an. Mon abâto'an kalowar apa-napa? Kalowar abu. Bisa banjir. Banjir, napa nyamana lahar dingin, mon bhunten kèto kalowar apoy nèka, Bu. Masya Allah, sèttong ghunong bisa kalowar angin, kalowar aèng, cellep enga' ès, sèttong ghunong bisa kalowar apoy nèka, Pak. Allahumma shalli Muhammad. Mon sampèyan kèto, Pak, andi' kompor gas, èpettè' kèto mon bâdâ gassa kalowar apoy. Èpettè' la ta' kèra kalowar ponapa nyamana aèng sè cellep sobung, pastè apoy. Nèka ghunong, sèttong ghunong bisa kalowar apoy, bisa kalowar aèng sè cellep, bisa mematikan, sama-sama mematikan nèka, Pak. Moghâ parèng salamet kabbhi. Nèka nyè'-nyè'. Kabâdâ'ân nèka nyè'-nyè', Pak. Lebbi-lebbi kèto sabâb perbuatan manossa. Manossa sè durhaka ka Allah, sè ta' asholat, sè langka ka ulama, ka habaib, sè nyalè Qur'an, sè ingkar dâ' karamat para auliya. Auliya karamat, bisa, Pak. Bahkan kènto karamat nèka padâ sareng mukjizat, kèng bhidhâna mon mukjizat kèto abinareng kalabân tantangan. Ayo, mon bisa, nèndhâ. Adâ' bisa. Mon karamat nèka ta' bisa èghâbây tantangan, kèng paparèng dâri Allah, kalebbiyan dâri orèng panèka èberri' kakaramadan, Pak. Allahumma shalli Muhammad. Nèka, Pak. Sayyidina Umar pernah abu-dhâbu dâri Madinah, èkèdhing dhâbuna dâpa'a ka Irak. Dhimèn. Kasambu' orèng Irak nèka, pasukan sè, "Adhu, arè sowarana Umar rèya." Mangkana ongghuwân dâpa' ka Madinah, sè ètanya'aghi sareng orèng, èngghi ca'èpon Sayyidina Umar, ghulâ ghâllu ngoca' sopajâ menghindar dâ' ka ghunong, karna pat Kadhâng neng bayangan Sayyidina Umar bahwa pasukan sè èotos nèka manabi ta' ngongsè dâ' ka ghunong, bisa kala moso pasukan orèng-orèng kafir. Sampon mèreng menghindar ka ghunong, èparèng salamet, ta' bisa èserrang dâri budi. Karamat. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhughân karamat sèra nyamana ka'dissa', Allahumma shalli ala Muhammad, Asof bin Barkhiya. Nèka korsèn karaton Bulqis nèka, Pa'. Cèpon jin, kènto sampon bân Nabi Sulaiman disambarkan, "Ayo, sapa sè bisa madâteng korsèna Rato Bulqis? Ayo." Cèpon jin ghulâ kènto siap Nabi Sulaiman bisa madâteng korsè nèka, napa panjhennengngan alèngghi, ghi' ta' jâgâ ampon bâdâ è ajunan panjhennengngan. Cèpon Asof bin Barkhiya bân Allah sè bherri' Ismul A'zam, ghulâ Nabi Sulaiman bisa madâteng, panjhennengngan meddhem mella' ampon bâdâ è adâ'na panjhennengngan. Lebbi hebat kakowadhân manossa Asof daripada kakowadhân jin nèka, Pa'. Nèka karamat dâri Allah. Bâdâ, Pa'. La mangkèn bânnya' maklum kèto neng è TV napa neng è HP-HP, bânnya' orèng ta' iman, bânnya' orèng ta' long-polong, to kadhâng ingkar dâ' karamadhâ para auliya, lebbi-lebbi karamadhâ para habaib. Allahumma shalli ala Muhammad. Ampon. Totok-totok lekkas kèto bâdâ akibat maksiat. Nah, perzinaan meluas, pemerkosaan, bahkan mangkèn terjadi kèto è Rofi TV, na'-kana', Bu, bânga'al matè'èn bapa'en, bahkan melukai embana, Pa', embun èlokaè. Pokokna nèka mangkèn nèka luar biasa, Pa'. Bâtek hayawan mangkèn èlakonè manossa. Apa-rapa sabâb? Tadâ' polè karna mereka kèto jhâu dâri Allah, jhâu dâri akidah, bân bapa' bân embu'en ta' èpakennal dâ' ka akidah, ta' èpasakola ka madrasah, ta' èpapondhuk ka pondhuk pesantren. Ana'na sampèyan insyaallah salamet. Amin ya rabbal. Èngghi dhâbuna ulama, manabi ta' kalèro, Imam Syafi'i kèto mangkèn. Dhâbuna Imam Syafi'i, "Laulal ulama'u lasoron nasu kal bahaim." Seandainya tadâ' ulama sè menyampaikan akidah, sè menyampaikan tentang syariat, peraturan halal bân haram, peraturan sholat, pasa, jhâ' nèka wajib, yèktè manossa padâ sareng ternak, padâ moso sapè, padâ moso embe', èngghi napa èngghi, bahkan kèto sapè bân embe' kèto bân manossa manabi ta' iman kepada Allah, manossa kèto alako maksiat, zina, narkoba, judi, nèka manossa lebbi jhubâ' daripada ternak. Mon ternak ro-karowan karna ta' andi' akal, mon manossa nèka andi' akal, kèng akalla nèka sabâ' neng è buri'na. Na'udzu, na'udzu. Dhâbuna Allah. Èngghi. Dâri ma, "Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi, lahum qulubun la yafqahuna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha." Terros sampè' dâ' ka akhèr ayat, "Ulaika kal an'ami bal hum adhal." Nèka, Pa'. Allah nyèpa'aghi, Pa'. Mangkana bâdâ sowarghâ, bâdâ naraka. Tapè neng ayat ka'dinto Allah nyèpa'aghi dâ' penduduk naraka, dâ' nya'-bânnya'an dâri jin bân manossa, mereka èberri' akal, tapè ta' èghuna'aghi, ta' èpangajhi, ta' èsokkorè akal. Maka dâ' ka'dinto ngajhi termasuk anyokkorè nè'mat akal, èghuna'aghi ngajhi. Alhamdulillah. Dhâddhi ka'dinto andi' akal, tapè ta' èghuna'aghi. Ta' mèkkèr jhâ' alam nèka ghâbâyânna Allah. Pas andi' kopèng, ta' èghuna'aghi mèreng Al-Qur'an, ta' èghuna'aghi mèreng bhârâng-bhârâng sè saè, hanya èghuna'aghi mèreng bhârâng sè bahaya, bhârâng sè ta' manfaat, bhârâng sè amodorot, bhârâng-bhârâng sè lakaran jogèt macem-macem nèka, Pa'. Allahumma shalli ala Muhammad. Èberri' mata jhughân ta' èghuna'aghi nèngalè bhârâng hak, hanya sè ètèngalè bhârâng-bhârâng sè batil, bhârâng sè nun-ghâlânon sè malanggar syariat. Dhâddhi, mereka itu karena sè ètèngalè, sè èpèkkèr bhârâng-bhârâng batil, maka kalakowanna batil pola nèka, Pak. Mon sampèyan insyaallah salamet, ana'na sampèyan salamet karena èdidik sareng kèyaè, ponapa, Afifuddin sareng sadhâjâ jajaran Dewan Asatid. Nèka, Bu, ca'èpon ulama, ghulâ sampèyan mandhâr ghi' lanjhâng omor kabbhi. Ghulâ sampèyan mahadhep Allah, ana'na sampèyan sè adu'aaghi sampèyan. Ghulâ sampèyan belum tanto saè, alako maksiat, tapè barokana ana'na sampèyan sè èpangajhi, insyaallah sampèyan ollè du'ana ana' sampèyan èparèng salamet neng alam akhèrat. Dhâbuna Kanjeng Nabi, ghulâ maburu sèttong hadis saos tèngghi karna pon malem. Dhâbuna Kanjeng Nabi sèttong hadis ka'dinto, "Idza matal insan," wa fi riwayatin, "Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min tsalatsin, shadaqatin jariyatin, au ilmin yuntafa'u bih, au waladin sholihin yad'u lah." Al-hadis au kama qala. Dhâbu Kanjeng Nabi, tatkala matè, bilâ matè na' poto Adam, maka pegghâ' amalla. Artèpon, la ta' bisa beribadah kepada Allah, sehingga ta' ngaollè ghânjhârân, kecuali tello' parkara, sakalèpon sèdhâ pagghun èkèrèm ghânjhârân sareng Allah. Tello' parkara, Bu. Mon laènna ampon, pa' la matè orèngnga, ampon matè ibadana. Ta' bisa abhâjâng, ta' bisa entar ka pangajiân, ta' bisa dhikir, ta' bisa marhabanan, ta' bisa ajâgâ kèyaè tènga ceramah. Cè' la matè. Mon sampèyan kan ghi' odi'. Ta' bisa ibadah. Ka pasar apa polè, cè' la matè, Bu. Kecuali tello' parkara, sakalèpon meninggal, pagghun ollè ghânjhârânna ibadah, sakalèpon ta' bisa ngajhi, sakalèpon ta' bisa abhâjâng, pagghun ghânjhârânna mangalir. Sèttong, shadaqatin jariyah, orèng sè andi' sadhâka jariyah. Artèna sadhâka ka'dinto andi' nan-dinnan, napa sombhângan, Bib, untuk jalan, èpalèbâr. Untuk masjid, ka'dinto nyombhâng nèka masjid, ma'lè tempatè sholat, tempatè Jum'at, tempatè pangajiân, jhughân madrasah, pondhuk, nèka ma'lè tempatè na'-kana' ngajhi, na'-kana' sakola madrasah. Sampèyan sèdhâ, Bu, nèka sèdhâ la ta' bisa ka pasar, ta' bisa abhâjâng, ta' bisa apasa, tapè pagghun èkèrèmè ghânjhârân, karna sampèyan ka'dinto andi' sèmpenan, andi' saham. Andi' modal, orèng ma' andi' saham, Pa', matoro' ka pangusaha, bâdâ pangusaha sukses, pangusaha mineral, pangusaha roko', sampèyan matoro', sampèyan ta' alako, karna sampèyan andi' saham, ollè modal, ollè napa bhâdhi sampèyan. Padâ, Pa', sampèyan, Bu, andi' saham, nyombhâng ka Maki Afifuddin, nyombhâng ka Madrasah Darussunnah, nyombhâng ka masjid. Nèka sampèyan sakalèpon meninggal, andi' saham, èkèrèm ghânjhârân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saè napa ta' saè? Nyombhânga napa ta' nyombhânga? Nèka madrasah ghi' ta' marè, bisa pen paè pamarè dhibi'. Marè, ghi' ta' marè. Èngghi napa bhunten? Pèkkèr sampèyan, ana' sampèyan nèka dhâddhi orèng molja, masa sampèyan ta' terima kasih, Pak? Èngghi napa èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, ghâllu, Pak. Ghulâ ta' ghighir, kèng madâpa' nèka, Pak. Dhâddhi sampèyan mon terro bânnya' ghânjhârânna, Bu, ghânjhârânna na'-kana' maca Qur'an, na'-kana' ponapa apalan, ghânjhârânna, Bu, Kanjeng Nabi adhâbu, "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah." Palèng bhâghus kalian orèng belajar Qur'an, pas marè onèng belajar pas morok Qur'an. Lha, sampèyan nyombhâng, ollè ghânjhârânna morok, ghânjhârânna ngajhi. Ollè, Bu. Sampèyan ta' morok, ta' ngajhi, ollè apa-napa ma'è? Karna sampèyan andi' saham. Saham untuk kèyaè sè morok, saham untuk santrè morèd sè ngajhi. Saè napa ta' saè? Nyombhânga napa ta' nyombhânga? Bilâ? Lagghu' lebah terraghi sampèyan, Bu. Èngghi palaèn. Nèka untuk madrasah, nèka untuk ana'. Bhunten, Bu, ana'na sampèyan sè ngajhi. Ta' kèra ta' cokop, pastè ècokobhin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka Kanjeng Nabi adhâbu, "Innallaha takaffala li thalibil ilmi rizqa." Allah nangghung è kandi' santrè nyarè èlmo aghâma, dâ' rejekkèna. Bânnè pas langsung kènto, pas toron, bhunten, lèbât rèng seppona, èpaghâmpang urusan kalakonna, pas ghâmpang nyarè obâng. Kaulâ andi' wali murid, kènto tatangghâ nèka alako mècca' è Sorbhâjâ. Sabârâmpa ollèna mècca', Bu? Sabârâmpa ollèna mècca' to kadhâng ghi' ègor-tegor moso orèng, pir-sopir èterro ca'-koca'è. Nèka bisa abiayaè ana'na tello' sè mondhuk dâ' Karongan, bâdâ sè asakola nèka ècokop. Padahal kènto mècca' mè' la kènto rè'-narè', ghi' abhâjâng duha. Tokang bècca' ghi' abhâjâng duha ghâllu. Kaulâ ghi' aduha ghâllu kènto, Kèyaè. Masya Allah, barokah. Allahumma shalli Muhammad. Jhâ' kobâtèr. Pon, pas nomor 2, kata Rasulullah, "Ilmin yuntafa'u bihi," èlmo sè manfaat, kèyaè morok, ustad morok, nèka mandhâr lanjhâng omor, ghi, kènto ustad, cè' rèng manossa sèdhâ, kèyaè sèdhâ. Nèka, Pa', walaupun ta' bisa morok è dhunnya, walaupun ta' bisa qiyamul lail, ta' bisa bhâjâng duha, pagghun èkèrèm ghânjhârân, Pa'. Karna èlmona èamallaghi sareng santrèna, Pa'. Nèka, makana kènto orèng, dhâbuna Kanjeng Nabi, orèng to belajar, man ta'allama, belajar, wa amila, pas èamallaghi. Man ta'allama wa alima, belajar pas onèng. Wa amila, pas èamallaghi. Ta'allama, tèngghi. Wa alima, pas onèng. Pas allama, pas morok. Yud'a aziman, èpanggil orèng agung, orèng hebat dâlem kalangan langngè', kalangan para malaèkat. Allahumma shalli Muhammad. Mon orèng hebat, èngghi presiden mangkèn hebat. Bahkan presiden terhebat neng Indonesia. Apa napa? Èdhukung rakyat bân èdhukung DPR. Bahkan mangkèn ghi' ta' ajhâlân sataon nèka ampon la bân DPR èpakon bân partai-partai èpakon pèlè polè kowa. Di 5 taon ma' dâteng. Ghi' ta' dârèn hebat nèka, Pa'. Allahumma shalli Muhammad. Ampon. Dhâddhi kèto è dhunnya, èngghi presiden, ka bârâ' ka tèmor èkawal. Mon sampèyan, Pa', sè ngoca' hebat nèka makhluk langngè', mangkèn sampèyan, Bu, walaupun enga' nèka, Pa', sampèyan nèka èkawal sareng malaèkat, makhluk sè soccè, ètugas bân Allah èpakon ngampar bâng-bângnga dâ' ka orèng nyarè èlmo, Pa'. Masya Allah. "Wa innal malaikata latada'u ajnihataha li talibil ilmi ridon bima yasna." Allah, songghuna malaèkat, dhâbuna Allah, malaèkat-malaèkat rahmat nèka ngampar bâng-bângnga, Pa'. Kenapa? Karena ngormat dâ' ka orèng-orèng nyarè èlmo. Kar sakèng moljâna èlmo nèka. Malaèkat noro' adhukung, Pa'. Allahumma shalli Muhammad. Ca'èpon ulama nèka kèng karna tawadhu'an. Ca'èpon ulama terrangaghi nèka ngampar bâng-bâng ko artèèpon malaèkat noro' memudahkan, maghâmpang dâ' ka orèng sè ngajhi, èpaghâmpang dâ' ka jhâlân menuju sowarghâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli Muhammad. Nèka nomer bârâmpa kèya? Nomer 2, kèya tèngghi, orèng sèdhâ pagghun èkèrèmè ghânjhârân karna bân andi' jasa, pernah morok è madrasah, pernah morok è masjid, è dhuk-pondhuk. Pas nomer 3 nèka, andi' bâgiyânna sampèyan, Bu, andi' ana' sè pangajhi kènto, ghi, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Aw waladin sholihin yad'u lah." Otabâ ana' sè soleh. Lah, nèka sampèyan, Bu, ta' bisa kènto napa menciptakan atau memproduk ana' soleh, walaupun ènyamaè solihin, sampèyan ana', sapa nyamana? Solih, binè soleh, tapè ta' pangajhi, pagghun budhu, Pa'. Pagghun ta' soleh, pagghun fasik, makè pas nyamana solihin, nyamaè auliya, kan bâdâ mangkèn. Sapa nyamana ana'? Auliya, ngajhi, bhunten, ta' kèra dhâddhi auliya nèka, Pa'. Kèng koro nyaman auliya. Èngghi napa èngghi? Anèka, Pa'. Dhâddhi waladin sholeh nèka ta' bisa sampèyan, Bu, andi' ana' sholeh kecuali èpangajhi, pakennal ka ulama, èpakennal ka habaib. Insyaallah ana' sampèyan bhâkal dhâddhi orèng-orèng sholeh, sholehah, tako' ka Allah. Sampèyan kemudian hari bilâ meninggal, ana' sè adu'aaghi dâ' ka sampèyan. Nèka bhâjjhrâ sampèyan, Bu. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma nahala walidun waladan afdhala min adabin hasanin." Tadâ' rèng parèngnga bapa' ambu ka ana' sè langkong bhâghus, langkong saè daripada ana' èpangajhi, èpaandi' èlmo, dhing andi' èlmo, pas bân Allah èberri' akhlak, tatakrama, ka rèng seppona abhâsa, ka saseppowan nèka ngarghâin, lebbi-lebbi dâ' ka ghuruna sè andi' jasa, ngormat. Insyaallah nèka ana' bhâkal dhâddhi ana' soleh. Sampèyan meninggal, insyaallah sareng ana' èdu'ain, ètoghuin neng kobhurna. Tep-tep malem Jum'at maca'aghi Yasin, sèyang maca'aghi Yasin, malem ètangè'è maca'aghi napa istighfar, "Astaghfirullahal'adzim li wa li walidayya, astaghfirullahal'adzim li wa li walidayya." Buh, pokok nèka, Pak. Sampèyan bhâkal èpamolja sabâb ana'na sampèyan èpangajhi. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Bâ' oca' ghulâ, ghulâ kèng hanya kempo' makempo'." Èngghi, kèng kèto kalowar, teppa'na kalowar, togol HP kalowar nèka oca'na. Terkadang ta' kalowar. Allahumma shalli Muhammad. Dhâbuna ponapa Kanjeng Nabi dalam sèttong hadis, "Wa innallaha la yarfa'u darajatal abdi yaumal qiyamah bi istighfari waladih." Wa fi haditsin akhar, "Bi du'ail waladi." Allah bhâkal matèngghi dârâjhât sampèyan, bu', sampèyan nèka ampèyan rang-rang tahajjud. Èngghi rang-rang bhâjâng, sampèyan bhâjâng duha tèngghi. Ibu-ibu bhâjâng duha sampèyan, Bu? Dhu, kèmma sampèyan nèka. La tadâ' ra'-tera'an, sabâr tera'-tera'an beddhâ', èngghi ghighina tera' sasèkadhân. Èngghi napa èngghi? Sampèyan ta' bhâjâng duha, rang-rang bhâjâng tahajjud, tapè sampèyan aghubuk dârâjhât tèngghi. Sabâb ponapa? Ana'na sampèyan sè adu'aaghi sampèyan. Ma' bisa èbâlâi sareng ma' Kè Rofi'i, ma' Kèyaè napa nyamana nèka sè Nur. Astaghfirullahaladzim li wa li walidayya. Astaghfirullah. Nèka bhâkal èpatèngghi dârâjhât sareng Allah. Sampè' orèng seppo nèka kasambu', "Pangèran, ghulâ ngako, Bu. Sampon tèngghi. Ghulâ, Pangèran, rang-rang bhâjâng duha, rang-rang bhâjâng berjamaah, ollè ghi' manèka." Iyâ, kakè andi' ana' èpamondhuk, èpangajhi, dâ' ka Madrasah Darussunnah. Sanèka pas èdu'ain sareng ana' kakè, sabâb ana' kakè sè istighfar, bâr sèngko' èpatèngghi dârâjhâddhâ, Pak. Alhamdulillah, mon ta' rogi, Bu, sampèyan. Makalowar obong sampè' 100 juta, napa, 500, sampè' 1 miliar, èpangajhi, sampèyan ta' rogi, nèka modal sampèyan, sangona sampèyan untuk menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, cokop pamator. Èngghi nèka ampon terrang. Ghulâ serrèng ngoca' ka bhâreng ghulâ, "Cong, sènga', mon ojhân teppa'na dherres, jhâ' sarang, tako' jhân dherres. Mon la terrang, buru sarang, la ta' kèra ojhân polè, jhâ' la terrang nèka." Alhamdulillah, ngèrèng pas adu'a, tèngghi, moghâ-moghâ padâ, Pak, bulân Ramadan, tèngghi, Bu, ghi, korang 5 arè, torè, bismillahirrahmanirrahim, bismillah, alhamdulillah, wa astaghfirullah, sallallahu ala rasulillah. Allahumma ya Allah, barik lana fi Rajabah wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma ya Allah, la tada' lana fi maqamina hadza dzamban illa ghafartah, wa la hamman illa farajtah, wa la maridan illa syafaitah, wa la mubtalan illa afaitah, wa la mubtalan illa afaitah, wa la hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitah, wa la taliba ilmin illa 'allamtah, wa la musafiran illa sallamtah. Ya Allah, innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'alna wa auladana, banatina, wa tullabana, wa talibatina min ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlid dhar. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una, warzuqna ilman tanfa'una bih, wa na'udzubika min ahwali ahlin nar, wa na'udzubika min ahwali ahlin nar. Allahumma inna nas'aluka ilmal khaifin, wa inabatal mukhbitin, wa ikhlasal muqinin, wa syukras sabirin, wa taubatas siddiqin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammad. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir li ummati sayyidina Muhammad wa li jami'i man amana bik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna waqbalna bi sirri asraril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mator sakalangkong akhiran. Aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.